Soy Rubén Darío López Martínez, docente de la preparatoria Licenciado Benito Juárez García e integrante de la Academia de Informática. Manifiesto mi total reconocimiento y mi respaldo absoluto a la doctora Lilia Cedillo Ramírez para que sea nuestra próxima rectora en el periodo comprendido 2021-2025. Estoy consciente de la gran calidad humana que tiene, además de valorar su trayectoria profesional y académica de nuestra institución, reconociendo el trabajo que ha hecho como investigadora, como coordinadora del Centro de Investigaciones en Microbiología del ICUAT, así como también haber ocupado el cargo de vicerrectora de Extensión y Difusión de la Cultura. Es importante valorar a la mujer, a la mamá, pero sobre todo al ser humano que ella representa, y estoy totalmente convencido que será nuestra próxima rectora, llevando a nuestra universidad a consolidarse, como ya lo es, pero impulsar a la Benemérita Universidad Autónoma de Puebla como la mejor institución de nuestra República Mexicana. Mi apoyo y mi reconocimiento a la doctora Lilia Cedillo